Oras madhita sa lubna manang di dia pihita maringanan. Jadi songonong somal tapatupa kontetta tikyon ima taringo manaringoti yak karunya delet marsirarian judulnya tabai sanggup bason ima taringo tu molodung mancalo ulus sapi tu tang bui be manguli do muli molodunggo mancalo ulus sapi tu ima tabai judulnya di tutong mangido iba tuaka tolong seluruh nama kita nama nonton konten tahun itu terus jela di like di komen di subscribe. Jadi puasa dang bui manguli muludung do mencalo sapi tu do muli lai tetap pita dinamak kataho diruh niedet. Jadi mulu dihita batak bangso batak na tumibo ru niuleun ima diulau sarumetuwe ina mana tumibo jalo otta ima ulos sapituwe jala juddo diha tahun tulang nang hule-hule dinalau mga pehon nunga beges marura tutur jele merbulung lupa gijang mardaka tu lebu marlating tu siapi tu siabu jele marating tong tu siabirang. Jadi lapatan nak nunga maranak marbor nunga merpahupusian anak merpahupusian bor nunga dapuk bisita-sita ni hajol mau sita-sita ni hajol mau ni duna tumibu maranak marbor merpahupusian anak merpahupusian bor. Jadi mulu manguli muse do muli muse tang teluk be di hatani ruhudi ruh ni adet omana ni do nunga di baitu halang ulu alai diturung situ telege a contoh nang tumibo ulos di jalo dita lak bata ima ulos sapi tu bulu manguli manguse bulu muli manguse totu gawe roma muse ulos ima ulos hela gawe mula mahela muse bolo mari anak muse imana gawe mula pengulianak gabi mancalo ima ulos pasam. Jadi gabi olo rupani meribulu na tinutungan inna meribulu mana tinutungan ainunga dihalang uluhian gabi lao putelege. Jadi rupani isodo asa gabi manatita ima ditiki uleu pangaraputiun isomma peran ni netue ni huta tulang dohot hule dohot nomor lapatan idu sa didokun
manat si de hutu jamu tamma si de lise kutaka sandok tu muhado diharorot tasugut aha pasahatotta lapatanna asa ta hata hudingkan mulu hita marupani tulang do ule aha do lapatan dina di jalo nai unang asal di jalo rupani ya katakan mak merumbur mana na 50 tahun nunga maranak marburu jele merpohop siya anak nunga sohop bisudi ay bu idu di jalo ditolakon ulos sapit wo mulu hatan waing mulu sehat dupi pamatang na gugur dupi mulu uleu do lakku dupi mersipanganon ya je unang ala ni tibu ni uleu ni buat warisu terjalong saru iso detong asa manap jadi adong neberosong ni dia ka nang masih tuduh buat nunga di hatahun ima ulus sapit we jalunna dung setahun kemudian manang napi ke tahun waro tulang erang buyon ni paulak ulus sapit wo ninna api ya ditiki hari hanai pangarapotion babir keras do hasuto no mangidu iko sapitu ay nunga ririsu di maranak marboru jele nunga merpopusia anak merpopusia boru jela uluru ni dok songoni Roma rupani alana iwe rupani ngat tersiring nyape hosong alai Roma marsilarian ay buru tulang di cewek betul ini ay bu asaro tiki patut tang hami paturakun tangul hamu sesip dua sesip ningo adi mahutu si tulang asai tu kido tiki dak kubo tem mabide hon sapitu do ulos tujung ninna jadi di somana rokoni perat ni kita terlemu bima kerja hutan itu di hutan dohot tulang nang hula asal dileyan molo pe naik kosong ni di jalo molo nuno sanggup do majalo bahasa ya tu sina ni jalona jadi sengaja un hupa alana se do biring on dibahas ima di grup media sosial on pelagi ma dia ka grup Facebook permergeo nang dia ka nama bahas akaru niadat jadi silalu do on pro kontra jadi asa disomah hita rupani akka nang jut martopi-topi amak manang nang dibajulo dia keluar nabi asa tahatahud diro atusan dia lapatan jadi soni ma lapatan molo nung di jalo do sapit we hok mai mana hok di hetwon unang be mulak mariburu na tinutungan nunga ulos na tumibo di jalo ima sapit we alay 2 tahun biriku na Roma muse hule-hule na manang natulang na pasaat ulos menang naman jalo timaraku jadi songonima dia tani konten natapatupa di saya ngobason potong maun delet temersiraria don bolo pe karung saran doho taka komentar tutong mangidu ibe
sabu ita mersiaturangan. Ima baiknya di kolom komentar. Jadi adik dia kena pajuluhu dia tapat dohaku. Ba jumulu maiba mersetebi. Horas.